Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Пу ирткен чічіме кӱн Ағбанда «Айтыс 2019» тахпахчыларның республикадағы марии ирт парған. Айдас тахпахчыларыбысты прайзын утып, марығның иң улуғ сыйыхты, 100 000 салковайны, Мария Михайловна Кызласова холға кирген. Алғыстапчабыс артыхтарның артығына сыххан тахпахчыны. Амды пазағы чылда айтыс Асхыс аймаандағы Кызлас аалда полар. Ағбанда ирткен «Айтыс» тахпахчыларның республикадағы марии сыйыхтарға пай полған. Анзы тиктең нимес, «Айтыс» марығ пӱӱл 30-ҷы хати иртірілген. Аннаңар пу арға мӧрейні кӧдіріп, халғанҷы чылларда айтысты иртірерге полысхан чонны культура министерствозының адынаң аарластығ пічіктернең сыйыхтааннар. Мындағ марығларны иртірерге оой ла нимес чізе. Чоохтирға кирек, «Айтыс» арға мӧрей пастағызына Орджоникидзе аймаанда 1959 чылда иртірілген тіп искіргеннер. Соонаң пірее чылларда тудығлар полып, халғанҷы чылларда Кадышевтің адынаң культура кіні айтысты чыл сай иртір сыххан. Анзы уғаа махтағлығ. Айтыстар пістің чонға тахпахты чідірбеске хабасча. Пӱӱл тізең пу кін апарчатхан тоғыс уламох кӧріндіре полған. «Айтыс» марығ кӧп хати алғып парған. Мында тӧрт аймах номинацияларҷа марығ ирткен. Пастап паза пӱӱл пастағызына «Чатхан кӧглері» номинация кирілген. Мында олғаннар паза улуғлар ӧмелері аразында марығ парған. Палалар пу республика школа искусствозынаң. Хада национальный гимназияда орныхча, аның пӱӱн ӱс пала килген. Ну, олар ам чайғызын, нимеде, каникулларда. Аннаңар Настя Тюкпекова Улуғ-Нымахтаң килген, Сабет Мамышев Асхыстаң килген. Ну, Эльмира даа ол Ағбан тӱстіпче. Іди саблығ хайҷыбыстың ӱгренҷілері пастағы ікі орынны холға киргеннер. Сабет Мамышев чатханнаң ойнир узунаң кічіглернің аразында прайзын утхан. Улуғлар аразында пастағы орынға Сорғыдаң килген Александр Санзараев сыххан. Таныхтабызарға кирек, Александр позы кӱстеніп, кӧгҷілерзер чӧріп, чатхан хағарға ӱгреніп алған. Амды позы кӧглер пазып, хайди чахсы толдырча. Ідӧк хайҷы-нымахчы марығны айтыста тӧреміл иртірчелер. Анзы нымахтар чоохтир кибірні хатап чуртасха айландырарға полысча. Марығ ідӧк кічіглер паза улуғлар аразында парған. Алыптығ нымахтарны паза кип-чоохтарны чоохтааннар, прайзы минің кӧңніме кір парғаннар. Уғаа чахсы тимнегліг полғаннар. Че кізі кӧп полбаан. Палалар аразында пастағы орынны Нурби Сагалакова пиргеннер. Ол Ӱҷең матырдаңар кип-чоохты улуғ кӧдірілісте читірген. Итсе, Аима Боргоякова даа анаң халбаан, че саннар хоостыра кӧмес соонда пол парған. Улуғларның аразында пастағы орынға саблығ нымахчыбыс тирбіс аны, Алевтина Карамашева турысхан. Мин кічігдең сығара алыптығ полтыр. Кирилл Георгиевич орта тіпче, алыптар аразында ӧскен ох. Мин кічігдең сығара хынчам. Пістің «Алтын Арығ» книга полған. Пура тастағы. Мин аны халын мында, мин аны хати-хати хығырчам, мағаа хайдар хынығ чапсых полча. Орта тіпче Кирилл Георгиевич, мин ол нымахта алыптарнаң хада чӧргенчем. А кічігде Апанас аҷабыс, Семёнович Бурнаков. Ол пісте киліп, чатханнаң хайлап, нымахтар исчең. Мин аны исте-исте узы пирчем, анаң чоо ачырғанчам. Ну, узам, ам пу харазын узубассым, узамчам, хайдаң пала, исче-исче узы пирчем. Кічігдең сығара хынчам, ол мағаа хайхастығ чапсых, ол пістің алындағы, пурundағылар, пістің чуртазы, мин иди сағынчам. Алевтина Васильевна хайди матлама чазағ нымахтарны толдырчатханын піс пілчеткен ползабыс, ікінҷі орынға сыххан Юрий Челтыгмашевті пастағызына нымах ысчатханын кӧрерге киліскен. Ну, тимненерінде уғаа сидік полған, сынап чоохтаза. Пасха пістің хайҷылар пар, олар хайда даа тӧстен, кемге дее тӧстен ысчалар. А мин испеен полғам пірдее алыптығ нымах, вот, пістің Вячеслав Николаевич Кученовты искен полғам. Че минің андағ кӧгенем, хаҷан пос, ниме, орта пастап анзын пілбинчем. Чоохтаҷаң даа кізі чоғыл, мин орта пастап хайлапчам, анда ниме читпинче. Аннаңар пос алынча ла тимненгем, тимненгем, сағынчам, че чон алнына сых кӧрерге, хайда, сағынчам, пірезі чоохтир, анаң тӱзедір. А піди сураза чоохтанминчалар. Пірдеезі хайла тіпчелер. Мин тіпчем, хайам сыхча ба, олар, ниме, вот, Евгений Улугбашев, Александр Улугбашевтің сурапчам. Ол тіпче, син хайла тіпче, анаң ӱгреніп аларзың. А орта пастап анзы пілістіг нимес, аннаңар ол саринаң сидік полған. Орта пастап ам, ниме, сых килгенде, ам сурапчам, но олар анда хай пірее ниме иткеннер. И ол саринаң, и тың на хомай нимес, но читпес сарилар пар ох. Аннаңар ниме, ну, тимненерге киліскен, и сидік, алыптығ нымах ызарға сынап таа сидік полтыр. Піди ле кӧрінче ниик, а амды мин пілчем, алыптығ нымах ысчатхан кізілер хайдағ олар улуғ тоғыс итчелер. И хайдағ улуғ кӱс аларға кирек, и хайдағ кізі поларға кирек. Аннаңар, ниме, Тывада пар, ну, хайдаң ниме иткен кізілерге, азынада тынағға чарир парзаға. Пістің, вот, хайҷы нымахчыларға идӧк идерге кирек, сағынчам. Ӱзінҷі номинацияда тахпахчы палалар марығласханнар. Нинҷе-де ле тус аразына тахпах саларында олған-узах саны харах кӧріндіре ӧс парғаны мині тың ӧріндірген. Устары идӧк ӧсче. Палаларны кӧбізін ӱгретчілер тимнееннер, че хайзыларын саблығ тахпахчылар тимнеп килгеннер. Анзы идӧк наа чол полча. Кадышевтің адынаң культура кінінің аймахтарда иртірген чыылығлары, таллағлары тикке парбиндыр. Піди парза, тахпахчы палаларның мариин алынҷа иртірерге кирек тіп сағынчам. Алай пу айтыс арғам-ӧӧрейні ікі кӱн иртірҷең ме, анзын тимнегҷілер постары кӧргейлер. Че піди иртеннең ура иирге теере иртчеткен марығ араласчыларға даа, кӧрігҷілерге дее сидіксіністіг пілдірген тіп ӱлескеннер. Че оолағас-хызыҷағастар прай кӱстерін салып, тахпах салчатхан устарын кӧзіткеннер. Пу марығда айтыс мин тимнеп пиргем тӧрт тахпах. Ол изенімні читірчем анда. Паза тӧреен тілім тахпахтар. И паза пу минің тахпағым. Мин толдырғам журналдың «Ине сай» адалча. Минің ӱгретчі Канзычаков Рустам Юрьевич, ол уғаа мағат ӱгретчі. Мин паза чатханнаң ойнаам. Ол мині ӱгреткен. Тахпахтирға мағаа киліскен пастағы, ну, пастағызын. Мағаа уғаа хорыстығ полған пу сценаға сығарға. Екатерина Кызласованаң паза пасха кічіг тахпахчыларның кӱстеністері тикке парбаан. Оларның кӧбізіне жюриниң алынҷа сыйы пирілген. Пастағы орында пол парған Анна Табаргина. Анаң улуғлар аразында тахпахчылар марии пасталған. Мында 30-ха чағын кӧгҷі устарынаң сынасханнар. Тахпах саларында пос кибірі пар, анзына кӧбізі тудынчалар. Че піреезі хыйа париза, жюри кнезіне оларны тохтадарға даа килісчең. Таныхтирға кирек, палығҷыларға пу прай марығларны паалирға уғаа сидік полған полар. Тиксі 100 азыра араласчы полған нооза. Тахпахчыларны истерге кирек, че пістің тузыбыс асхынахта пастағы орынға турысхан тахпахчыны адап пирерге халча. Ӱттіг ӱнінең, тирең сағызынаң паза пӧзік узынаң асхан Камилия Сугаракова. А мин сӧс пыладарға пірдее чӧрбинчем, сӧс пылас пӧк кӧрбеем дее. Мин позымның оңдайынҷа ниме пазыма кірген, аны пас салчам, аны ӱгрен алчам. Анаң килчем, сарнапчам, анаң сағынчам, кізілерні пасхаларын исчем, пасха кізінең ӱгренерге ох кирек. Хайди ол хайди сарнапча, ниме, хайди иптіг сарнирға ӱгренчем. А килген саанаң мин чӱрегім кӧріпче. Хайди мин амды сарнабызарбын, хайди ам полҷаң. Сағам даа пастағы ла сыхчаң хайди пілдірче хаҷан даа. Чӱреем хаҷан даа кӧріпче. Чӱреем кӧрібеен полза, мин килбесчіксім. Че кӧрігҷілернің кӧбізі тахпахчыларның сӧс пыласханын кӧрерге хынадыр. Аннаңар марығның пу чардығын читікпин сағыпчалар. Тахпахта сӧс пылазарға оой ла нимес. Мында иң пӧзік устығ тахпахчылар араласчалар. Оларның саны ідӧк илееде полған. Улуғ нимес талағ соонаң сценаа ікілердең сығып, тахпахчылар аразында сын айтыс пасталыбысхан. Мында пірезі чылығ сӧстернең удур-тӧдір сыйбас ла салча, пірезі тізең хазалчых таа сӧстернең хазал пар килче. Че паалағҷылар олох та тахпахчының иң артых узын кӧріп талирға кӱстенгеннер. Харағы туста ойнап чӧрген хара талайның айох салғағы. Халын полотха айланып тӱзер, халын сӧстіг табан хызы хайди полып отырып салар. Сӧзім халын, ӱнім тік. Хара полуттың чігін суғ хара чирге ол тузалығ, хайди даа хара сарғызым, харазып сарыс полбассың. Игерлеп аххан пу суғлар ипти ағар хаҷан даа, ипти кӧңніліг позыҷам, иліг сӧзімнең утамна. Иніп аххан киндірліг идемде кӧдірбин иртербін, игіріп тӱскен тахпаңны ікі дее сӧснең ударбын. Игерлеп аххан ах ӱсчем, идегім чайып, мин ох пас парғам. Иліг сӧзімні пазарға иліг ікі сӧс сағынып ох сал. Игерлеп аххан киндір суғ ікі тахтаны пӱдірем. Ікі тахтамнаң мин кежіп, ікі сӧснең азынам. Иди пастағы орынға Айдас тахпахчыларның айдазы, артыхтарның артығы Мария Михайловна Кызласова турысхан. Иди ағаа иң улуғ сыйыхты, 100 000 салковайны, холға пиргеннер. Анаң кӧмеске халған тахпахчы саблығ Альбина Васильевна Курбижекова пол парған. Ағаа ідӧк турыстығ сыйых, 50 000 салковай, читірілген. Чоохтирға кирек, 30-ҷы хати иртірілген айтыс-арға мӧрейде чиңістіг орыннардаң пасха алынҷа сыйыхтар прай ахчанаң пирілгеннер. Анзы пу марығның синін уламох кӧдірген. піди парза, пазағы марығға уламох кӧп, уламох чахсы тимнегліг тахпахчылар чыылызарлар. Анзы тахпахты, алыптығ нымахты паза чатхан кӧглерін чонда хайраллап халарына хайдағ чахсы хабазығ полча. Пазағы айтыс Чиңісчінің чирінде, Асхыс аймаандағы Кызлас аалда иртер. Хакас чирінің танығлығ чирлерінеңер кӧзідігні узарадып, пӱӱн піс сірерні Асхыс аймағындағы Паза Пиза аалда пол килерге хығырчабыс. Тымых тайға пори чирлерде орныхчатхан аалҷахта мал тудып чуртирға уғаа килістіре чирлер. Пу таных пурунғы тустардох пеер кізілерні тартхан. Анзына киречі Паза Пизында илееде. Пис оҷах ыраххы тағларның позының ағынын пастапча. Анаң Паза суғнаң пірік парча, анзы Асхысха кірче. Иди иң улуғ ағын суғларда пиинің кӱзі парох. Нинҷе аң-хусха, малларға, чонға чуртас пирчелер мына мындағ кічіҷек суғлар. Пу ох Пии суғның адынаң адалған Паза Пиза аал. Піди адаптырлар аны совет ӱлгӱзі турып, колхозтар тӧстелчеткен туста. Пастап тізең, пу Килок аалы полтыр. Кирі абамның ады ол. Хазах тілліг полтыр. Кузнецовтың разведказында чӧр, хазах тілін ӱгрен партыр. Хазах трохтығ полып, анаң Килок аалы тіп адап салтырлар хазахтар. Улус Килоков, пу иргі картада Килоков аалы. Аал Килок има ол Каховтығы, ол кӧскенде пеер. Ол, мына ол ам пиде, ол ам аал полчатхан чирде анда чурт сарылған усхыс ол. Анда анаң прайзы андар анаң кӧслеп, пір чирде анаң чуртааннар. Я, аның алнында кізі чуртабаан полар пу аалда? А ол аалда кізі чуртабаан усхыс. Каховтарның самай улуғлары полтыр. Ну, чахсы пілістіг апсах полған полар аны. Аннаңар школаны Килок тіп адап салған, Килоковская школа тіп адааннар. Анаң тігі ол Килок анда име чурт салынғанда, анаң андар алдыра советский времяда анаң пір чирге чыылысчатпастарыбыза, прай чығҷаңнарыбыза дее. Колхоз име пӱдір пастаанда, тігі прай чонны пір чирге тігі чыып, тігі коллективизация идерге име мағат полған ол, конечно, пір чирде. И тігі советский времяда даже пу Паза Пизін индіркі пазар кӧзірерге сіренгеннер. Мындағы чонны прай. Тігі хайди тіпчелер хазах тілінің перспектива чоғыл тігі, име, укрупнять полҷаңнарын аалларды. Іди сіренген охтар, но кізілер чииттер парлағлааннар андар. А улуғлар халғаннар мында. Олар тибіребееннер. Мының алнында мында кічіҷек хакас аалы туртыр. Ивандаев родының тӧреен чирі. Соманах, андағ аттығ полтыр ол аал. Ам даа пу сағам кізі чуртабинчатхан орыннар олох атты ал чӧрчелер. Соманах ол пу ибіркі тағларның хыринда хастайып турчатхан кӧрімніг тағ. Орындағы чуртағҷыларның пірдеезі чоохтап полбаан, ноо ниме теені ол Соманах. Хайадаң сары тігі Саманах чирі тіп адалча мында ол. Мының алнында пістің Ивандаевтар мында чуртаҷаң полтырлар мына пу чирде. Хысхызын, зимник тіп адалҷаң полтыр мында. Хысхызын мында име хыстаҷаң полтырлар, а чайғызын тігі име чазар ит марыпчаң полтырлар. Пу комплекс тузында анда чайлаҷаң полтырлар. Мында даа улуғ аал полбаан, конечно. Но мының алнында че кӧс чӧрҷеңнер, кӧзіп тігі малдаң иди чуртаҷаңнарыбыс. Малдаң тігі турарға мағат чир полған полар, сағынчам. Тымых? Я, тымых чир. А мының алнында от сапаҷаңнар, хадар пла прай ниме итчеңнерібіс. И тігі хысхызына от таа пилеттебеҷеңнер, исчем. А тігі ӱрген сап салҷаң полтырлар, ӱрчек тіпчелер. И тігі хысхызына аалҷы ниме килзе, ат нимелерін ол тігі ӱрчектерді палғаҷаң полтырлар, от харып чізе. А пу хая ӱстӱне сых кӧрбеезер? Сыххам. Нойман да. Анда ниме, прай, ну, где-то сіліг. Мал хадар чӧріп, тігі, чиит времяда сых чӧрчебіс мында, тағ ниме че прай ойнап чӧрчебіс. Кізілер ибіркі чирлерні олаңай ла табаҷаңнар, хай пірее тааны хоостыра. Кӧзідімге, пу тағ Улуғ Хуй тіп адалчаттыр. Анда чоон хуйы пар осхас. Кізілер чуртаан чирлерде полған на ойымның, тағның, чазының, суғҷахтың позының тӧллерге халчатхан ады. Пу Ах Хая тіп адалча. Тігі хазах тілінең аны известняк тіпчелерміс. Мында колхоз тузында известь кӧртеҷең охтар. Мындар саба. Мына пу тағ кистінде. Анда известь кӧртеен ниме орыннары пілдірлепче анда мында. Муңарлапчалар, мының алнында паза Пизі аалның чирлерінде кізілер чуртаанына киречі полчалар, кӧргеннер. Аның тастары чазы обааларының хыринда пасхалар. Килкім чазалбаан тастар, ӧбекелерібіс артысхан істер. Паза Пизі аал мының алнында даа улуғ аал полбаан, че чон пурунғыда мында илееде чуртаан осхас. Паза Пизі аал Каковтар, Ивандаевтар, Алагашевтар родтарының тӧреен чирі. Иң пастағызын Пиз суғ хазында чурт салындырлар Каковтар. Самый первый пістің род. Ӱлең Чазы тайғазынаң килтірлер ікі харындас. Сарығбастаң Тиних ікі харындас. Пу чирге сығыбыстырлар. Хыра салып, мал азырап чуртир чир тілеп сыхтырлар. Ол тайға полтыр андархы. Ӱлең Чазы тасхыллары тіп, пӧзік тағ асхан табан кӧзіткен меге. Андартын кил, Тиних исте хала партыр. Мин чурт мында салынам. Анаң пеер Сарығбас килтір, килтір, киліп, пу пиге читіре килтір. Эн кізі чуртабинчатхан чир. Чонын ағылған семьязы пар ох полған полбас па. Анда киліп чуртап, анаң ікі оол тӧрептір, хыс та чох та чоғыл пол. Улуғ Сарығбас полтыр. Олар чирде Каков полтырлар. Ол Каковтар амға читіре пар полтыр, ол ам Куковха кірле парғаннардаң. Ивандаев родының пастағҷызынаңар улуғ частығ, 94 часха чит парған ууҷа пілібӧкче. Ивандаевтар Чоғархы аалға килтір. Тігі мының анда Соманах аал адалҷаң, тағ анда Соманах. Ам андар мал чӧрче. Анда пір ӱе киліп, пір ӧкіс паладаң анда чуртаан Ивандаевтарның. Адын позы адан алтырып, ибі чох Ивандай полим тіп. Нымыр тӧзінде чуртаптыр. Анаң андар чуртас тӧстенген ох полбас па за. Анаң пу милелер Ивандаев пол партыр. Ивандаев чоны ох сӧӧктіг чон полған. А пістің чон пӧзік, пӧзік род полған. Сірернің Ивандаевтар ам роды улуғ халды ба? Улуғ кізі бе? Чох, кӧп род пол. А, асхынҷах. Асхынҷах, кӧп нимес. Кӧбізі мынаң, пу, мынаң сыххан чоныбыс. Паза пизінең сыххан чон. А парлар ещё тігі, ну, мының алнында иди кӧскен поларлар, тігі Сырзар чуртаптырлар олар, Ивандаевтар. Ол тігі коллективизация полчатхан времяда ол законға, советский законға хынмин, чӧрленер ухтар иди. Чазы ол нимезер алдыра, нимір нимезер ол Андар алдыра приисте полған, узы хайда полза алтын тоғынған чирлер. Андар алдыра чӧрлеглеен, анаң соонаң айланыстаң охтар пар чирлерінзер нандыра. Паза пизі аал Хапчал тағ тӧзінде чатча. Хапчал тіп ат Хакасияның пасха даа чирлерінде учурапча, че паза пір дее чирде чох полар Тӧӧр тағ. Тӧӧр паға тартчаң поларлар. А ызых тартчаң тіпчезер, хайди ол ызых тартчаң? Ызых тартчатхан, аны хамнар тартчаң полбас па? Хамнар хамнаҷаң, я? Тӧӧр тартчатхан, я, мының алнында хамнар хамнаҷаң полза. Ол Тӧӧр тағда таа ох итчең полтырлар Ивандаевтар. Андар сығып. Ӧсік тағзар сығып таа ох итчеңнер, тик искенде кӧбізін. Сырда даа вон парлар андағ тағлар. Ах хол хыринда анда Хора пас тіпчелер. Харлығанның тігі хости турча ол пӧзік ох тағ. Олар анда сыхчаң полтырлар тик. Вот, пӧзік тағға тик сыхчаң поларлар, сағынчам мин. Мының улуғларыбыс. Хыс асхынҷах тӧрептір. Вообще тігі анаң андар сығып, пазырған полбастар полза пістің мының алнындағы улуғлар. Я, ам тип азырғанда сынап та, хыстар тӧрепчелер. Кӧп хыс тиге можно тӧрепче. Кем дее хомсындыр, я? Хайзылар даа хомсынча. Тимер парыс салғаннар хыстар тӧрепчеткен ӱчӱн. Олар чох, я? Я, хайзыларының ол чоғыл. Парлар андағ пістің родта Ивандаевтардың. Ну, хыстар даа тӧресе, ӧрінерге кирек. Хайдағ даа полза. Хыстардаң сығара анаң іҷе полчалар, анаң парчатпас полза. Хакас чирінің хайдағ даа улуғ-кічіг аалын алзаң, чапсых, пістің чонға чағын танығлар хайди даа табылча. Пӱӱн сірер Асхыс аймағындағы паза пизі аалда пол килдер. Алнындағы кӧзідіглерібісте наа тоғазығлар, хынығ чоохтар, чапсых танығлығ орыннар полар. Кӧріңер пісті. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Анымҷохтар.